الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Parfwa arive ki nou fer enn erer, nou enn insan, nou enn et imin. Arive ki nou fer bann erer ek nou tonbe. Me a sa moman la, ser frer, ser, pena enn kikenn ki pou vini pou donn twa enn ti koudme pou lev twa. Me ena boukou ki pou vini pou donn twa lame, wi, me pou ki li pous twa pli anba for. La to bles twa plis. Arive ki nou fer erer dan lavi, ser frer, ser. Zot tou fer erer, zot tou fer pese, parey kouma zot tou fer pese, zot tou fer erer si. Mwa, mo fer pese, mo fer erer. Tou de preske mem zafer. Kan dimoun pe rod vinn amenn enn de bann parol avek twa, enn de bann koze, ki sa koze la pou bles to leker, pena pou to gagn sa bann dimoun la zot traka. Pena pou to gagn zot traka, ek ni pena pou to gagn traka sa koze, sa parol ki zot pe dir la. Sa ki zot pe koze lor twa, ser frer, ser, si twa to kone li enn mansonz, alor pena pou to gagn traka. Insan, se dan so natir sa, ser frer, ser. Insan toutlong to lavi, li pou res lamem pou ki li koz move lor twa li. Kifer? Enn de bann rezon, se akoz ou pa kapav dizer faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn verse lor twa. Apar to erer, mazine, pena enn et imin lor sa later la ki li zis enn move dimoun, li bizin finn fer so bon kote si. Apar dernie grad la, li enn shaytan mem, li, nou pa pou get li. Me zeneralman, tou dimoun ena so bon kote, ena so move kote. Me sa dimoun ki pa kontan twa la, kan li pou koz lor twa, pena enn bon koze li pou koze. Toultan li pou res koz move mem lor twa li. Kifer? Akoz zame li pou kapav get faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn verse lor twa. To kapav enn imam, to kapav enn hafiz 30 sipar la, to pe ed boukou dimoun, sa li pa pou gete li. Me demin to finn al koz enn ti manti, li pou tir to manze li. Boukou koze li pou koze lor twa, sa koz enn ti manti to'nn koze. Me to bann bon aksion ki to fer la, to bann bon valer ki to ena devan lizie bann dimoun, sa li pa pou gete. Me to move li pou gete ek li pou ziz twa lor sa. Alor, ser frer, ser, pena pou to gagn traka. Pena pou to gagn traka, akoz insan toultan li pou res zalou to mem li. Zame li pou kapav get sa faver ki Allah finn fer lor twa la. Eski to finn deza tande to tifi li, enn tifi ki finn aprann boukou, li finn pas so HSC, li finn gagn bon rezilta, enn loreat par exanp? Demin to tann tel dimoun telefone twa, mashallah, to tifi finn pas lexame. Pena sa, exsepte bon dimoun la. Bon dimoun la, li pena pou to gagn so traka. Deryer to ledo, li pou koz bon koze mem lor twa. Tandi sa move dimoun la, deryer to ledo, li pou koz pli pir ki abitie koze devan twa. Par exanp, twa pov diab, to finn kapav travay, to finn rinte, to finn travay boukou, to finn ramas enn kantite kas, ziska ki zordi to finn kapav aste enn later, to finn kapav aste enn bon loto, to pe roule. To pe zis tir to BMW lor sime, to pe roule, avek okenn arogans dan to leker, avek to prop kas ki halal, to pe roul sa. Enn dimoun ki konn twa depi bien lontan, ek zordi pa kontan twa boukou, li trouv twa pe ale dan sa loto la, li kapav nek koz enn koze koumsa. Kot li finn gagn kas sa? Kot li finn gagn kas sa? Mo ti konn li ti pe fer ti travay. Aster li finn ariv sa oter la, bizin li pe servi kas ladrog la. Konbien koze koumsa nou finn tande, ser frer, ser? Si nou kone ant nou ek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou relasion avek Allah li bien zoli, pena pou nou gagn traka insan. Si nou kone ki laverite ete, kifer to pe kas to latet? Kifer to pe gagn traka? Kifer to pe santi twa tris? Kifer to pe santi twa koupab, kan twa to kone laverite ki ete? Eski to gagn traka insan ouswa to gagn traka Allah? Amelior to relasion avek Allah. Si twa to kone ant Allah ki sa kas ki to finn travay la, li enn kas halal, alor ki traka to pe gagne kan insan pe donn twa to kas haram? Leson a tire ladan, ser frer ser, se ki insan, kouma to kone, toultan li pou res koz move lor twa, zame to pou kapav ferm so labous. Lexanp, mwa, mo enn gran alim, mo enn gran dimoun ki finn aprann Lislam, mo pe propaz Lislam, mo fer dawa. Demin, mo al fer enn ti erer. To trouve komie dimoun pe tir mo manze lor bann social media. To trouve ki bann la pe koze lor mwa. To pou kapav blok zot, me selman to pa pou kapav anpes zot type. Parey koumsa, to pou kapav anpes dimoun la koz move devan twa. Me osito li trankil, li tousel avek enn lot kikenn, li pou koz pli move lor twa avek sa dimoun la. Alor, ser frer ser, pena pou to gagn traka. Si to kone laverite ki ete, pena pou to gagn mem traka. Ek kan to tann bann koze koumsa, to net ena pou fer dimoun la salam aleykoum ek to marse, to fer enn ti sourir twa. Wi. Si to kone to ena rezon, e si to kone ki ant twa ek Allah to ena rezon, alor pena pou to gagn traka. Pena pou to gagn traka dimoun la ek so koze ditou. Fer koumadir to pa konn li ditou, fer koumadir li pa afekte twa ditou dan to leker, akoz to kone laverite ki ete. Lexanp, zot pou apel twa par bann non, zot pou donn twa bann tit, erer ki to finn fer, zot pou apel twa par enn non akoz sa erer ki to finn fer la. Lexanp vini, ser frer ser, Koran mansione, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe gagn bann non koumsa. Koran dir, "Innaka la majnoun." Bann Quraysh kan ti pe dir, "O Muhammad, twa to enn dimoun ki fou." Ki li ti pe fer sa li? Omar radiyallahu anhu, limem ki nou kone, li ena enn karakter ki so. Kan li tann Abu Jahal pe dir enn fraz koumsa, li dir, "O Profet d'Allah, ou res trankil?" Ou kone ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir a sa moman la? "O Omar, eski mo apel enn dimoun ki fou, mwa? Kouma li apele? Muhammad ibn Abdullah. Sa so non. Li pa enn dimoun ki fou, li. Me eski sa non ki bann la pe apel li la, eski sa vremem kategoriz li sa?" Akoz li kone ant li ek Allah ki li ete. Li kone ki zafer laverite. Kan dimoun pe koz manti, pe met enn fos blam lor li, li pa pou gagn traka. Akoz li kone so daraja kot Allah pe ogmante, ek sa dimoun la, so pese pe ogmante plis. Twa, ki kalite pese to finn kapav fer? To finn kokin, to finn zwe lekours, to finn koz enn manti, to finn kokin, to finn voler, to zwe lekours, to enn zougader, to koz manti, to enn manter. To'nn kontan enn garson, to'nn kontan enn tifi, to'nn al rapros twa, to'nn al fer enn pese. Wi, arive, dan lamour, nou pa kapav kontrol nou santiman, arive nou fer enn pese, me pa vedir nou enn dernie dimoun. Pa vedir ki nou denigre enn dimoun a sa pwin la. Li finn kapav finn fer enn pese, me zame to dir li ki enn tifi ki pena valer. Zame to dir li ki enn tifi ki finn fer zina. Mazine ki parol nou pe dir, ser frer ser. Petet, sa parol ki nou pe dir, twa, to enn tifi ki pena valer dan lasosiete, to enn tifi ki finn perdi to loner, to enn tifi ki finn fer zina. Sa mo ki nou pe dir la, li extra fasil pou ki li sorti dan nou labous. Me, li siper difisil pou enn dimoun anval sa koze la. Mazinn twa demin to ena enn tifi. Tifi la finn arive, li finn fer enn erer avek enn garson. Me, kan to pe tann dimoun pe koz koze koumsa lor to tifi, eski to ti pou kontan? Sa bann parol ki nou dir la, ser frer ser, li petet enn de bann rezon ki zour Qiyama, nou pou trouv sa ser la pe al devan avan ki nou dan Jannah ek nou, nou an deryer. Ek petet li enn parmi bann rezon osi ki nou trouv li pe al ver Jannah ek nou, nou pe pran semin gos, zis akoz parol ki nou finn dir. Lislam pa finn ansegn nou pou fer zis sink fwa swalat, gard roza, donn zakat, al fer hajj. Lislam finn ansegn nou et bien avek bann lezot dimoun. Ena bann dimoun zour Qiyama, ser frer ser, zot pou rant dan lanfer, zis akoz sa ki zot finn mal azir avek bann lezot dimoun. Alor, kone sa ki to koze. Kone ki fraz, ki parol to pe dir lor enn lezot dimoun. Akoz, pou sak mo ki sorti dan to labous, to pou ena pou al rann kont pou sa zour Qiyama. Fer kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe koz tigit, me dimoun ti pe konpran boukou. Alor twa osi fer parey. Anplas ki to pe met tas, anplas ki to pe koz koze dimoun, plito ki to res trankil ek ogmant to bon aksion, pou ki to pa tom dan enn move sitiasion demin. Kan bannla pe dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to enn dimoun ki fou. إنك لمجنون, Koran finn dir. Bannla dir li, o Muhammad, to enn dimoun ki pe galoup deryer kas. To enn dimoun ki fer lasorselri. To enn dimoun ki pe galoup deryer enn pos, to pe anvi vinn enn sef. To enn dimoun ki pe galoup deryer madam. Kan bannla ti pe dir li bann koze koumsa, li ti pe res trankil. Li kone kan li pe res trankil, Allah subhanahu wa ta'ala, to ou tar, pou atrap sa dimoun la. Ek li kone ki dan axira, limem li pou pli meyer devan lizie Allah ki sa bannla. Parfwa, ser frer, ser, nou pa rann kont ki nou gagn traka sa bann dimoun la ki zot koze, me nou pa rann kont kifer nou pe gagn zot traka. Eski enn dimoun ki pa kontan twa, to panse li pou koz enn bon koze lor twa? Tandi ki enn dimoun ki pou kontan twa, eski to panse ki li pou koz enn move koze lor twa? Parey koumsa, ser frer, ser, nou pe gagn traka sa ki insan pe dir, me nou pa pe gagn traka sa ki nou Rab pe panse. Eski lakle de Jannah li trouv dan lame sa bann dimoun ki pe koz move lor twa la? Enn de bann rezon kifer mo finn dir twa, kan to tann bann koze koumsa, fer enn sourir to ale, se akoz lakle Jannah pa dan zot lame, kifer to pe gagn zot traka. Lakle de Jannah, li dan lame de Allah. Gagn traka to relasion avek Allah, dan plas ki to gagn traka to relasion avek insan.